Hunger wie en Stier. Wer braucht schon scheiß Gitarre, kä Sau! Hat dir was gefehlt? Ach, nee, wir brauchen eigentlich keiner mehr, oder? Ja, wir sind Trio. Wir sind ein Trio. Für alle, die es interessiert, Feinripp hat sich reduziert. Wir sind jetzt ein Trio. Fuck you all. Ja, wir haben alle Gitarristen rausgeschmissen. Ah. Braucht eigentlich keine Sau, oder Biene? Nö. Was machst denn du eigentlich schon wieder hier? Ah, ich komme so gern zu Besuch. Und? Gefällt das? Ja, gut. Ist halt bloß blöd, So ohne gell, wenn man Gitarre. probt ohne Gitarrist. Ach, alles gut. Ja, passiert. Jetzt, ja, hopp, jetzt sag mal die Wahrheit, was du eben gesagt hast, wo die Gitarre, wollte ich sagen, wo die Kamera noch aus war. Was Wo bleiben die Gitarristen? Das kann doch wohl nicht wahr sein. Da kommt man doch her, extra doch hergefahren, da. Und alles daheim stehen und liegen lassen. Da ist keine Sau da. Keine Sau. Keine Sau, guck doch her. Das Kind schreit. Ich hab die noch nie so gesehen. Ja, das ist schon mal. Das ist schon mal, das färbt ab vom Philipp. Das macht schon ein bisschen aggressiv, gell? Ach, das war das Lied eben. Da, Ach so. ihr habt ja gesagt, ich muss da jetzt mal ein bisschen drauf dreschen. Ja, aber das durchpiepse, okay? Ach so, okay. Machen wir noch ein Lied. Was für eins? Ohne Gitarre? Ist mir egal, ey, es geht alles ohne Gitarre. AC/DC ohne Gitarre. Ey, bei AC/DC braucht keine ist das Einzige, was wirklich überflüssig ist bei AC/DC, ist die Gitarre. Das war das, gell? Nein, das ist es. Das ist das. Wir zählen ein und dann geht's los. Das, ja, auch Gitarre. Wir haben alles mit dem Bass gemacht. Am Montag ist Sperrmüll, am besten stellst du raus. Ja, nämlich. Komm, jetzt schmeiß endlich raus, Mann! Schmeiß raus. Ja, ich, merkst ja, wie ich emotional geladen bin, ne? Ja. Ja. Sag doch einfach, Scheißdrecksgitarre braucht man nicht. Ja, Scheißdrecksgitarre braucht man nicht. Boah, wir brauchen Bass, wir brauchen nur Bass. Digga. Eigentlich, Digga. Der Lemmy wär bestimmt auch deiner Meinung, aber der ist halt leider schon tot. Ne? Ja. Wie ist der? Lenny? Das ist der von der Sesamstraße. Das ist der von der Sesamstraße. Das ist der, der in der Mülltonne wohnt. Nee, das war der Oskar. Entschuldigung. Sowohl musikalisch als auch intellektuell nicht zu gebrauchen, einfach. Weißt? Hier muss einfach Bass her. Ja. Bass und Schlagzeug. Drum and Bass. Drum and Bass langt eigentlich, oder Biene? Was sagst du? Wann bist du eigentlich wieder am Start, Biene? Oh, es sind ein paar Termine. 4.6. in Herxe. Ne, mittendrin und bunt. Das heißt, du ziehst wieder den Rock an? Ja, ich hab gedacht, ich mach mich schick. Ich geh auch zum Friseur. Ne? Nicht so wie heute, da die Ansätze, da kommen wieder raus. Ne? Mach mich schick. Ehrlich? Hast du dunkle Ansätze? Ja, oh Mann, ich bin normal grau. Ich bin, nee, nee, ich bin normal dunkel, ich bin normal nicht blond, aber ich mach mich immer blöd. So, und jetzt? 30. Was war das? Genau, Moment, 4.6. Herxe. Ja. 30.6. Kaiserslautern Stadtfest und 1.7. Oh, das darf man noch nicht verrote, gell? Doch, darf schon verrote. Darf ich das schon verrote? Darf schon verrote. Doch, 1.7. in Ruchem bei der Harley Davidson. Was ist das überhaupt? Summerfest, Harley Davidson, Summerfest. Sowas in der Richtung, in Ruchheim. In Ruchheim. Und da bist du am Start? Da, ich bin bei denen drei Gigs am Start. Da wird's warm. Oh ja, das heißt, ich mach mich nackig. Boah, das heißt, wir haben mindestens fünf Zuschauer mehr, Biene. Oder drei weniger. Wir müssen unbedingt noch Werbung machen, und zwar die nächste Woche. Kopfweh, Kopfweh, Kopfweh. Ich hab die Daten schon wieder vergessen. Ah, nee, am 24. Am 24.5. Hast du einen kleinen Spickzettel gehabt, ja? Ich hab einen kleinen Spickzettel. Am 24.5. spiele mer in Pirmasens. Da müsst ihr auf jeden Fall kommen. Das Ding heißt irgendwas mit Schwamm. Schwämme. Schwämmchen. Schwämme, beim Kalle. Schwämme. Beim Kalle in der Schwämme. Und ich wollt eigentlich e Plakat gern hochhebe, aber ich zeig dir jetzt einmal, was unsern Christoph gemacht hat. Also du. Ich? Ja. Christoph hat's gut gemeint und hat Plakate erstellt für die Schwämme. Jetzt guck dir mal den Unterschied an. Du hast gesagt, ich soll's billig machen. Geh vom Kabel runter. Guck dir mal, ey, guck dir mal den Unterschied an. Ja, das machen Profis. Das ist nämlich, danke, Schwobbes. Das machen Profis. Das ist für den Samstag. Und das machen dann Bassisten. Bassisten. Ja, und, aber was sieht denn geiler aus, hä? Alla. Also, 24.5. Schwämme, Pirmasens. Und am, ich muss immer gucken, am 28., nee, Quatsch, am 27. sind wir in 25. Nein, 27. Ah, ja, Samstag ja. Sind wir Rock im Schlossgarten. Und wo ist das? In? Natürlich auf dem Weingut Eberle. Du weißt nicht, gibt's doch. Doch, natürlich, ich hab doch geguckt. Da. Ja, und wo ist es? Friedelsheim. Friedelsheim, so, jetzt. Natürlich, natürlich, ich hab's auswendig gelernt. Also, kommt zahlreich. Harry kommt da. Stimmt das? Ich wär müsse, ja.